resposta iha programa editoriál. Di'ak, maluk sira hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron nian, hamutuk fali ho editór Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak, señór editór, di'ak ka lae? Loron di'ak, i di'ak. Di'ak, ita ho ita-nia programa editoriál ba edisaun loron nian, i tanba sá mak ohin redasaun STL deside ona konteúdu ne'ebé maka importante iha jornál, publikasaun jornál STL nian, ho saláriu boot tenke balansu ho reseitas. Di'ak, obrigada. Ba pájina editoriál ohin loron nian, STL foti tópiku, saláriu boot tenke balansu ho reseita. Iha ne'e ita foti, haree ba realidade ne'ebé mak oras ne'e daudaun, ita-nia nasaun liuliu ita povu sira-ne'e sei sofre buat barak. Maibé ita haree ba situasaun saláriu ba ita-nia órgaun soberanu sira, saláriu ne'ebé mak boot tebes. Tanba ne'e, iha ne'e, iha editoriál ne'e ita atu fó hanoin ba ita-nia Estadu no ita-nia governu katak saláriu husi ba na'i-ulun sira iha órgaun autonomia i no mós órgaun Estadu nian ne'ebé boot, saláriu ne'ebé boot, tenke netik, halo netik balansu ba reseita ne'ebé mak atu hatama ba iha kofre Estadu nian, hodi nune'e bele halo netik buat ruma ba ita-nia nasaun. La'ós saláriu de'it mak boot ba sira-nia pesoál i interese família nian ou pesoál nian, maibé iha ne'e ita hakarak fó hanoin katak husi saláriu ne'ebé mak sira iha, ita hakarak sira mós tenke ser halo netik, halo balansu ba reseita ba Estadu nian. Labele reseita saláriu mak boot, maibé reseita ne'ebé iha ho ki'ikoan. Tanba ne'e, ita atu fó hanoin ba Estadu ho governu katak ho mandatu ne'ebé mak agora sira iha, ita hakarak espera katak bainhira sira remata husi sira-nia mandatu ne'e, sira bele halo netik mudansa ne'e, mudansa ba ita-nia nasaun. Liuliu mudansa ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba nesesidade báziku ba ita povu ki'ik sira-nian. I deklarasaun ne'e ami foti husi membru Asembleia Konstituinte, iha ne'e señór Alexandre Corte-Real nian, iha Parlamentu Nasionál, iha loron 14, iha loron kuarta horisehik. Iha ne'e nia mak fó ninia intervensaun kona-ba saláriu boot tenke iha balansu ho reseita. Labele nia, iha ne'e nia deklarasaun nia katak, dehan katak saláriu boot iha nasaun ne'e mak Prezidente da Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, no mós Prezidente Tribunál Rekursu. Maibé hanesan foin lalais ita hotu akompaña iha média sosiál, ne'ebé mak iha ne'ebá virál tebes. Durante ne'e ita hanoin katak iha órgaun haat de'it mak saláriu boot. Maibé iha ne'e ita haree mós órgaun autonomia. Iha virál ne'ebé mak ita akompaña iha Facebook, sira-nia saláriu até boot liu fali ita-nia órgaun haat nian. Tanba ne'e mak iha ne'e STL hakarak foti ita-nia tópiku ba loron ohin nian, ida-ne'e ho intensaun atu fó hanoin ba ita-nia Estadu ho ita-nia governu, para ho saláriu ne'ebé mak órgaun hirak ne'e hetan, ho saláriu ne'ebé boot, ita hanesan povu ita hakarak husu ba sira katak se ho saláriu ne'ebé boot, tenke mós halo balansu, liuliu ba reseita. Tá. Sin, signifika katak durante ne'e na'i-ulun sira-nia saláriu boot, maibé la balansu ho reseitas. Sin, ita haree katak tuir ita-nia publikasaun STL nian, ita haree halerik ou preokupasaun husi povu sira-nian mak kona-ba estrada, bee moos, no eletrisidade, infraestrutura sira-ne'e. Tanba ita haree ba ahi de'it mós la'ós lakan dehan permanente. Povu ki'ik sira hola nafatin pulsa. Hanesan nune'e mós bee. Bee mós hola pulsa ba enxe. Maibé realidade ita haree hanesan kapitál Dili de'it, to'o oras ne'e mós komunidade sira sei hola hela bee. Bee moos husi kareta tangki ne'ebé mak tula. Bom, ita kontinua fali ba informasaun sira seluk iha publikasaun STL nian. Tema importante tebes ba iha ohin loron nian, hanesan baibain, publikasaun jornál STL, sempre to'o iha pájina 12. I no mós ita ho informasaun iha edisaun ohin loron nian ba tanba sá mak ohin redasaun deside informasaun ho títulu Timor-Leste nasaun dahuluk adapta fraternidade umana ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha publikasaun STL ohin loron nian. Di'ak, STL jornál foti títulu ida-ne'e mak hanesan headline ou notísia importante iha pájina dahuluk nian mak Timor-Leste nasaun dahuluk adota fraternidade umana. Ida-ne'e ita tópiku ne'e interesante tebes ho ita-nia situasaun. Tanba ita relasiona ho ita-nia Amu Papa nia dehan katak Timor-Leste nu'udar nasaun dahuluk iha mundu mak adota dokumentu fraternidade umana. I dokumentu ne'e rasik ita hatene katak funda husi ita-nia Santu Padre Papa Francisco no Muslim sira-nia na'i-ulun boot mak Imam Al-Azhar Ahmad Al-Taib iha loron 4 fulan Fevereiru iha tinan 2019 liubá. Ida-ne'e mak STL foti tópiku ida-ne'e sai hanesan pájina importante tanba ba ita ida-ne'e espesiál tebes tanba ita mak hanesan nasaun dahuluk. Sin, aleinde ne'e, iha mós informasaun sira ne'ebé maka importante mós iha pájina dahuluk nian, PR labele lori tan krize. Oh, sin. Iha ne'e hanesan ita hotu-hotu hatene katak hanesan iha loron horisehik ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, nia kargu nu'udar Prezidente da Repúblika ba iha loron horisehik nia halo ona ba loron 900. Iha ne'e liuhusi sesaun solene ne'ebé mak hala'o iha Parlamentu Nasionál, hanesan deputadu sira nu'udar reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Iha ne'e sira-nia liafuan ida mak husu ba Na'i Prezidente katak ho prezensa Prezidente nian ne'e husu atu lori pás, estabilidade, lakohi tan atu lori tan krize mai iha ita-nia nasaun. Ho nune'e, nafatin pájina dahuluk, informasaun ne'ebé maka importante mós ho nia títulu GAM no GARA tenke kontribui ba pás. Sin, iha ita-nia pájina STL ba ida ohin nian ne'e, kona-ba títulu ida-ne'e, ami iha enkontru editoriál budgeting nian foti ne'e tanba ida-ne'e, deklarasaun ida-ne'e fó sai husu hosi ita-nia Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, iha ne'e nia husu ba grupu arte marsiais no grupu arte rituál sira atu hadook an husi konflitu no tenke kontribui ba pás no dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Sin, ho nune'e ita nafatin pájina dahuluk, informasaun importante mós kona-ba nesesáriu prezensa F-FDTL no PNTL. Ya, ya, títulu ida-ne'e, ami iha ne'e, ami foti bazeia ba deklarasaun husi deputadu Mandati nian iha Parlamentu Nasionál. Iha ne'e deklarasaun nia husu katak prezente PNTL no F-FDTL ne'e iha komunidade nia leet ne'e importante tebes. Tanba ne'e sira lakohi atu bá iha fatin ne'ebé maka dook hosi fatin ne'ebé konflitu. Iha ne'e nia husu hakarak tenke ser forsa na'in-rua sira-nia prezensa ou kehadiran ne'e tenke ser mós iha fatin konflitu. Atu nune'e bele prevene konflitu ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Ho nune'e ita kontinua ba pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Ne'e tanbasá maka redasaun mós deside ona informasaun ne'ebé maka importante publikasaun jornál STL nian maka konstrusaun ponte Casnapa tenke implementa. Ne'e ami foti ba hanesan tópiku espesiál ou notísia primeiru ba pájina 2. Ne'e interesante tebes, tanba deklarasaun ne'e la'ós deklara hosi ema baibain lae, ou povu baibain, maibé ida-ne'e hosi membru governu, ne'e hosi Ministru Obras Públikas Abel Pires. Iha ne'e nia rasik mak deklara katak programa prioridade ba nia, agora daudaun mak bainhira nia atu remata nia mandatu, nia hakarak implementa duni ponte Casnafar ne'e tenke hala'o, realiza. Sin. Bele halo movimentu bá-mai i povu sira mós bele asesu ba iha merkadu. Di'ak, aleinde ne'e ita nafatin pájina daruak polítika no lei, redasaun mós deside informasaun ne'ebé maka importante mós kona-ba Parlamentu Nasionál, abertura sesaun solene kinta lejizlatura. Di'ak, iha ne'e, iha ami-nia tópiku ida-ne'e, ami foti bazeia ba hanesan iha loron horisehik ita hatene katak Parlamentu Nasionál abertura sesaun solene kinta lejizlatura nian, ne'ebé ita haree iha ne'ebá membru governu i Estadu hotu-hotu iha ne'ebá hotu. Tanba ne'e ami foti ida-ne'e mós hanesan títulu importante ida ba iha pájina 2 nian. Ho nune'e ita kontinua ba pájina datoluk nian, kona-ba sidade no krime. Entaun, mós redasaun deside ona, informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik maka hela besik tenke rezervatóriu bee mós risku tebes. Di'ak, iha notísia ida-ne'e, iha ho títulu ida-ne'e, ami atu ne'e hanesan jornál STL atu fó hanoin husi deklarasaun ne'ebé mak mai husi ita-nia, iha ne'e jestór operasaun manutensaun husi bee mós BTLP nian, iha ne'e señór Eduardo Dias, iha ne'e nia husu apelu ba sidadaun hotu i komunidade hotu, liuliu ba sira ne'ebé mak hela besik iha tanke rezervatóriu bee mós iha Kakaulidun iha bairru Pite nian, iha ne'ebá nia, iha ne'e nia husu katak iha ne'ebá área ne'ebé mak risku tebes, i liuliu sira ne'ebé mak besik iha tanke hun ne'e. Tanba iha ne'ebá ita haree katak iha ne'ebá tanke ne'e ho medida ne'ebé mak boot, medida iha ne'ebá medida 3000. Tanba ne'e ba ne'e risku tebes wainhira komunidade besik, mak wainhira akontese dezastre ruma ka ne'e afeta tebes ba komunidade sira ne'ebé mak hela besik ne'ebá, assim. Ekonomia nafatin pájina daruak Sidade Mekirimi, iha mós informasaun ne'ebé maka importante kona-ba informasaun ahi han estátua Santo António ne'e la loos. Di'ak, iha ne'e ami foti tópiku ida-ne'e, ita sei hatene lalais, foin iha horibainrua ita hatene katak virál tebes iha média sosiál, liuliu iha Facebook, ema espalla katak ahi han tiha ita-nia estátua iha Motael nian. Sin. Ida-ne'e mak bainhira STL halo konfirmasaun fali katak ho parte igreja nian, iha ne'e ho xefe Ropam nian, no mós amu vigáriu rasik. Iha ne'ebá amu vigáriu no mós xefe Ropam nian mós dehan katak informasaun ne'e la loos. Tanba ne'e iha ne'e sira husu ba públiku katak bainhira atu fó sai informasaun ruma tenke ser fó sai buat ne'ebé loos. Labele fó sai buat ne'ebé la loos, tanba ne'e halo públiku pániku. Ho ida-ne'e mak jornál STL hanoin atu pasa tópiku ne'e atu nune'e bele fó hanoin ba maluk sira hotu. Ho nune'e ita nafatin kontinua pájina daruak nian, informasaun balu ne'ebé maka importante. Kona-ba materiál la kompletu, labele imprime BI orijinál. Sin, di'ak. Iha tópiku ne'e ami STL foti relasiona ho ita-nia situasaun bainhira bá trata billete identidade, durante ne'e ita hetan de'it la'ós ida asli ne'e, maibé ida surat-tahan mutin nian de'it. Iha ne'e tuir informasaun ne'ebé maka STL hetan husi señór Diretór Notariadu, señór Crisozono, iha ne'e nia, Crisozono, sin, iha ne'e nia deklara katak iha ne'e la'ós blanku mak la iha. Maibé sira labele imprime BI orijinál, blanku iha, maibé iha buat tolu ne'ebé mak la kompletu, entaun sira labele fó ho orijinál. Maibé provizóriu sira ne'ebé mak bá, maluk sira ne'ebé mak bá trata BI, provizóriu sei hetan lai ida surat-tahan mutin ne'e, sin. Kuandu ita kontinua pájina dahaat nian, edukasaun no humaniora. Iha ne'e mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante mós. Para mutin na'in 300.000. Sin. Sin, 300.000. 300.000. Di'ak, iha tópiku ba iha pájina 4 nian, ne'e mak hanesan prioridade ba jornál STL nian. Foti ida-ne'e sai hanesan notísia dahuluk, ou headline iha pájina 4. Tanba ne'e haree ba realidade i situasaun ne'ebé mak agora daudaun ita hasoru iha rai-laran. Liu ba ita-nia maluk profesór sira ne'ebé mak oras ne'e ho estatutu voluntáriu nian. Sin, iha, ita hatene katak iha fulan rua tolu liubá katak governu promete liuhusi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, la'ós promete, deklara katak atu rezolve sira-nia estatutu ne'e iha agostu ou setembru nia laran. Maibé ita haree ba setembru ne'e ou agostu ne'e mós seidauk iha, governu seidauk halo medidas i foti asaun ruma, maibé ita espera katak iha fim do ano ne'e ita bele rezolve, ita rezolve. Situasaun ne'e ita haree, ita mós haree ba ita-nia maluk profesór sira-ne'e tinan barak mak hanorin, maibé sira la hetan netik buat ruma iha ne'ebá. Tanba ne'e sira husu ba governu atu fó atensaun ba sira i deklara sira-nia estatutu ne'e halo loos. Ida-ne'e mak STL foti títulu ne'e sai hanesan tópiku ne'ebé maka primeiru iha pájina 4 nian, sin. Aleinde ne'e, ita nafatin iha pájina dahaat nian, edukasaun no humaniora. Iha ne'e mós informasaun ne'ebé maka importante hanesan Prezidente Repúblika Ramos Horta kompromete haforsa feto ho lei. Di'ak, ne'e hanesan ita hatene hotu katak iha ne'e ita-nia Na'i Prezidente, ne'e bainhira nia bá halo sorumutu ho xefe UN nian, tanba ita hatene katak UN nian foka liu ba iha feto nian. Tanba ne'e iha ne'ebá nia hasoru ho parte UN, iha ne'ebá sira ko'alia, iha sira-nia sorumutu ne'e katak sira reforsa i kompromete haforsa feto iha atividade hotu iha lei, ho lei nian. Ho nune'e iha mós informasaun ne'ebé maka importante kona-ba problema kondisaun infraestrutura eskola. Di'ak, iha notísia ne'e, iha pájina 4 nian ita foti notísia ne'e sai mós hanesan notísia ne'ebé mak importante hotu katak ita haree ba situasaun i kondisaun eskola iha rai-laran, lalika to'o iha munisípiu seluk, até iha Dili rasik mós, problema kondisaun infraestrutura eskola nian sempre sai problema ba estudante sira no mós profesora sira. Ita haree katak iha notísia ne'e mós katak iha kondisaun infraestrutura mak hanesan kadeira la to'o, meza la to'o, i númeru alunus nian barak liu fali, sasán hanesan meza ne'e barak liu, entaun às vezes sira tuur de'it, depois kondisaun uma eskola nian mós la permite kuak, assim, ida-ne'e mak ita foti ne'e para hanesan fanu nafatin governu no estadu atu tau matan nafatin ba kondisaun problema infraestrutura eskola nian. Ita kontinua ba pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós redasaun deside notísia ho títulu Bebé fulan 9 to'o moris, tenke halo tratamentu espesiál. Di'ak. Iha ne'e ita foti ida-ne'e hanesan asuntu importante i notísia primeiru iha pájina 5 nian. Iha ne'e ita haree iha ne'e bebé fulan 9 to'o moris tenke hetan tratamentu ne'ebé espesiál. Iha ne'e deklarasaun ne'e rasik la'ós deklara husi ema baibain ou sosiedade sivíl ne'ebé, maibé ida-ne'e mai rasik husi ita-nia Ministériu Saúde. Iha ne'e nia mak ministra mak dehan rasik katak tenke iha tratamentu, hahú bebé ne'ebé mak iha nia inan nia kanotak, sura hosi fulan 9 to'o bebé ne'ebé mak idade tinan 2. I ne'e presiza tau atensaun ba sira, la'ós de'it ba bebé, maibé tau matan mós ba inan. Iha ne'e tau matan hanesan ba bebé mak susubeen oan, susubeen ba oan, tenke ser inan nafatin inan nian, nune'e mós inan tenke konsumu ai-han ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bebé isin di'ak. Fresku, sin. Sin. Ya, kuandu ita kontinua fali ba pájina neen, pájina ekonomia nian, iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante ba iha pájina neen nian maka ho nia títulu MF realokasaun veíkulus Estadu 143 iha komponente tolu. Ne'e iha Ministériu Finansas, liuhusi Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu nian, iha ne'e mak realokasaun veíkulus ba komponente tolu mak hanesan ministériu, instituisaun autonomia, no mós munisípiu sira, hamutuk iha ne'ebá mak 143 unidades. Ya, sin, ho nune'e ita nafatin iha pájina neen nian, kona-ba Prezidente Repúblika husu dezenvolve kafé Timor-Leste. Ya, iha ne'e ita-nia prezidente preokupa tebes ho ita-nia situasaun kafé Timor, tanba kafé hanesan produtu ne'ebé mak orijinál iha ita-nia nasaun Timor-Leste, i kafé mak, só kafé mak ita bele halo esportasaun ba rai-liur. Tanba ne'e iha ne'e nia husu tebes ba governu, no mós parte hotu-hotu nian atu dezenvolve kafé ho di'ak, nune'e bele ita esporta ba rai-liur mós ho di'ak. Ho nune'e ita nafatin, ita kontinua ba iha pájina hitu nian, pájina desportu. Mós notísia ne'ebé maka importante iha pájina desportu nian, redasaun deside lori atleta ba partisipa kompetisaun Surabaya Open. Di'ak. Iha ne'e ita haree hosi iha ne'e iha Federasaun Karate-Do Timor-Leste nian. Iha ne'e hosi Sekretáriu Jerál FK Federasaun mak ko'alia katak iha sira iha planu katak iha federasaun sei lori sira-nia atleta na'in-ualu ba partisipa iha kompetisaun Surabaya Open nian iha Dezembru, iha fulan Dezembru tinan ida-ne'e nian, i ita espera katak husi federasaun sira-ne'e ho atividade ne'ebé mak sira halo bele motiva fali ita-nia joven sira seluk ne'ebé mak durante ne'e tuur hanoin halo de'it konflitu, sira mós bele iha vontade atu hakat ba iha atividade desportu nian. Ho nune'e ita kontinua fali ba iha pájina ualu nian, pájina bahasa. Ne'e ita hakat de'it iha pájina sia, hanesan pájina opiniaun, ne'ebé mak ohin ita ona. Sin. Kontinua fali pájina 10, pájina jerál nian, maibé ohin pájina publisidade. Ho nune'e ita mai liu kontinua kedas ba pájina 11, pájina kontinuasaun nian, maibé iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba mapa konsentil luta redús malnutrisaun. Ya. Iha ne'e ita atu fó hanoin de'it, husi Ministériu Agrikultura no Peska, liuhusi Diresaun Nasionál Seguransa Ai-han, hamutuk ho Konsellu Nasionál Seguransa Alimentár Timor-Leste, iha ne'e sira halo diskusaun kona-ba seguransa ai-han no malnutrisaun Timor-Leste nian. Iha ne'e iha sira-nia diskusaun ne'e mak sira husu hakarak, sira-nia objetivu iha diskusaun nian mak sira hakarak luta redús malnutrisaun iha rai-laran. Di'ak, nune'e iha nafatin iha pájina kontinuasaun nian, informasaun ne'ebé maka importante husi parte igreja nian, sin, kona-ba sarani presiza lee Bíblia. Di'ak. Iha ne'e STL mós hakarak foti títulu ida-ne'e atu fó hanoin ba ita komunidade povu Timor-Leste, katak ita Timor-Leste maioria ho relijiaun katóliku. Tanba ne'e, ita haree ho mundu ida agora, mundu globalizasaun, dala ruma ema haluha tiha, fiar ne'e lakon. Tanba ne'e, STL hakarak nafatin publika ho notísia ne'ebé mós igreja nian, sarani presiza lee Bíblia. Hatutan nafatin liafuan evanjellu husi igreja nian ba iha jornál STL, atu nune'e fó hanoin nafatin ba sarani sira katak ita loroloron presiza lee Bíblia. Atu nune'e ita labele monu ba tentasaun nian, wainhira ita hasoru problema. Sin, bele motiva fali ema iha susar laran, ba fali iha situasaun ne'ebé mak di'ak. Pájina ikus liu maka pájina 12, ba iha pájina figura nian. Figura nian. Sin. Iha pájina figura nian, iha ne'e STL publika para hanesan iha ne'e atu fó korajen, inspira ema, fó nafatin semangat ba maluk lee-na'in sira ne'ebé mak wainhira akompaña iha pájina ida-ne'e nian, tanba iha ne'e, iha pájina figura ne'e, iha ne'e ohin loron tópiku lee beibeik livru, bele harahun kostume moe ko'alia. Iha ne'e mai husi ita-nia maluk Irene Viriatos. Iha ne'e atu fó hanoin de'it ba ita katak wainhira ita lee beibeik livru, ita mosu iha hanoin, liafuan, buat barbarak mak ita hasoru iha livru nia laran. Tanba ne'e wainhira kuandu ita lee buat barbarak, ita ko'alia, ita antes ita ko'alia sei moe ta'uk. Mas kuandu wainhira ita lee barak, liafuan aprende mós barak, ita hakarak ko'alia sai mós barak, ita gosta halo diskusaun, debate. Ida-ne'e ohin iha pájina ba loron ohin nian mak hanesan fó hanoin inspira ba ita sira ne'ebé, maluk sira ne'ebé mak durante atu ko'alia moe, sente ta'uk. Tanba iha ne'e, maske hatene mós atu ko'alia. Tanba ne'e ohin iha tópiku ida-ne'e dehan katak iha ne'e nia tips ida husi ita-nia maluk Irene nian katak wainhira ita lee beibeik livru, ita atu ko'alia mós bele harahun kostume ida moe ko'alia. Ne'e ita lee barak, ita aprende buat barak, ita ko'alia mós sei la ta'uk, ita moe mós la iha. Tanba dala barak ita hatene, ita komprende hela, maibé atu ko'alia mak ita ta'uk fali, ita ta'uk assim, moe tan dala ruma. Ida-ne'e mak ohin iha pájina figura STL nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan husi programa editoriál ba edisaun loron ohin nian. Espera katak ho esplikasaun ba jornál STL ne'ebé maka ohin publika bele loke ita hotu nia hanoin. Tanba ne'e, ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa de servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.